khe hambai. Chwng tabuk Khumulwng Administration Office bwskango. Chwng tini iro headquarter phaina nangkha. Chwng 2019 tei 20 o chwngno deport khlaijak tongmani South Zone tei West Zone ni under o. South Zone ni under o pasta, charta office, Potisori Sports Complex, Potisori Cultural Academy, tei Senior Citizen Rest House, Tourism Rest House, hai khe charta office o chwngno caretaker, night guard, tei peon khe chwngno aro appointment khaijak tongmani. Hingkhe aboni loge loge o dino no South Wanda West Zone ni under o bo abo hai khe caretaker tei peon, night guard khe borokno bo appointment khlaijak tongo. Kintu tabuk borokno khe regular khlai rwkha, chwng khe tabuk phano regular wngya kho. Ekoi dino, ekoi somoyo, ekoi dino chwng appointment mano. Hingkhe borok khe tabuk regular, South Zone o je tongnai charta office ni chwng khe tabuk phano regular wngya. Chwng khe bonchito tabuk phano. Ekoi dino mano, ekoi dino appointment wngjago hingkhe chwng khe tangwi bonchito tongnai ba. O facility no chwngno rwthong. Chwng chini je manthai abono chwngno bo rwthong, haini bagwi chwng tini CO sir bai malaina thangmani. Bo malaina kok sakha, tei aboni yagulo chini je documents tongmani abono submit khlaikha, aboni yagulo chwngno ibo receipt copy rwmani.